La de horrible. ¡Buen día, grupo! El día de hoy no puedo aguantar el nivel de emoción porque les traigo a uno de nuestro invitado anterior. ¿Pero es qué? ¿Quién será? Con ustedes, la Divasa. La única diva soy yo, la más arrecha aquí soy yo. No me importa lo que digan. La Divasa, arrecha, diva, coqueta, fabulosa. Yo, la que manda aquí. Hola, chama. Dándola, marica. Marica chama, marica chama. Bueno, Divasa, gracias por venir a mi canal, chama. Pero una pregunta, tú eres la verdadera Divasa, ¿verdad? Porque te veo más flaca y más pálida. Ay, no, marisca, la que desconfía. No es manga ni es cereza. Es la divasa con su belleza. ¿No entendí? Bueno, marica X, hablemos de tus Roas Yourself, chama, que la estás dando ahorita en YouTube. Ay, no, marisca, las Roas. Las Roas fue horrible, marisca. Clemencia. Ay, no, marisca. Cuando yo fui a grabar las Roas, chama, nadie quería grabar las Roas. Yo quería grabar las Roas, la empresa no quería grabar las Roas. Clemencia, chama. Clemencia. ¿No entendí? La de horrible. Marica chama, marica chama. Marisco, ¿tú te sientes bien? Marica chama, marica chama. Marica chama, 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 chama. ¿No entendí? La de horrible. Clemencia, restriégatelo. Marica chama, chama, chama. ¿No entendí? La de horrible. Marisca, las personas... La divasa juega. Chavas, hoy estaremos jugando un juego que se llama Sin Simi, pero... Marisco, ¿qué estás haciendo, chamo? Chama, un video que no puedo. Marisco, no, este es mi canal, chamo. Tienes que tener respeto. Ya lo hiciste una vez, lo quieres volver a hacer otra vez. Ay, no la das. ¡Qué loca! Marisca. Divasa, yo te iba a preguntar de que si nos puedes cantar un pedacito de tu Roas Yourself. ¿Puedes? Está bien, chama, pero déjame prepararme. Marisco. Ay, marisca, se me acabó la polvo. No entendí. ¡Qué loca! La de horrible. Marica, chama, chama, chama. It's Britney, bitch. Llegué yo. La divasa. I see you. La única diva soy yo. La única banda que soy yo. No me importa lo que diga. Sigue siendo divina. La única diva soy yo. La que manda aquí soy yo. No me importa si critica. No me importa, Ya va, ya va, ya va. ¿Qué pasó? No entendí. La de horrible. Marico, tú no eres la Divasa. Tú eres una copia, un falsante. ¿Estás viendo cómo estás cantando? Seguridad. No, marica, no. Soy la verdadera, en serio. ¡Ah! Bueno, hasta aquí llegó este video. Ya. ¡Ja! Coméntalo, compártelo, dale like al botón. Puedes conseguirme como Vizquel en todas las redes sociales que te puedo imaginar. ¡Ja! Pero antes de despedirme quiero mandarle un saludo a mi amigo Alexander Parra, que me estuvo pidiendo desde hace mucho tiempo que le enviara un saludo. Hola amigo, ¿cómo estás? Y si quieres ser saludado, comparte este video en Facebook o Twitter. Cuídense, el dulce Vizquel se va. ¡Ja! La diva se despide. La de horrible. Down.